Paralayacak. Hayır. Sen sesimizi kaydediyor musun? Şu an etmeye başladım. Az önce etmiyordum. Şaibeli. İtiraf ediyorum arkadaşlar. Vallahi de yapmak uğraştım. Kelime saçma. Turnikenin şeyi var sadece. Turnikenin silüeti var orada. Sadece geçemezsin. Kruvasan. Aynı kere gördüm.
Sincap Köprüsü. Sincap Köprüsü. Nereden tepeli yer? Sincap Köprüsü. Yazına gideceğim. Görünüyor. Bir tane daha. Bak. Gidiyor. Bir tane. Gel al. Gel al. Nasıl gidelim? Biz buradayız. Aynen bak düşünüyorum. Hobbit evlerine gidelim mi? Bir güzergah yapalım. Bir güzergah. Bak bence Hobbit evi. Şu an buradayız da burası neresi diyor ya şeyde Leyla ile Mecnun'da olduğu gibi. Ben de sigara o yüzden 50'dir yani üstüne çıkmaz. Altı yok. Şu devirde 50 oldu yani bu tarz yerlerde. Terk edildi. Abi Begüm geçiyor. Abi Feyza çıkıyor bak. Abi Feyza çıkıyor. Feyza ağaçtan atladı. Geyik. Geyik mi ne bu? Hazel. Biliyorum. Ne benziyor arkasındaki bu arada? Arkasındaki de güzel. Yakın görmüş. Bence elmaya benziyor. Bence bu zebra karması. Tek hayvan. Şurada da bir işte. Orada iki tane. Bu biraz domuza benziyor.